Keluar. Diterima sebelumnya nika sejauh ini uang berupa uang cash 20 juta 967. Terus yang tertera di bank yang Wantuan wau 600 juta. Nika kadi sepakatan ring panitia pembangunan, nika anggén mecikang sané ring klub punika dumun. Galah, menes pada nyerpiang galah, dados ngamargiang gegitaan ring Pura Ayung, nika ngemi tirta. Dados wenginé, kanggiang pripasatan ento wénten konsumsi. Nggih. Saking nyanan. Kaping kalih saking nyanan. Nah, titiang ngangganin kliang duéné sementara niki ngantos tahun 2025, wénten jagi aturang akidik. Kaping siki titiang suksma banget, Ida Dané sampun rauh prasida kompak. Ini, Bu, ini berdiri ngalih. Swastiastu, Jero Mangku. Nggih. Sini ada moto video.